Te Jesús la yal: Jo'on, a te xchie, yo soy. Ja' in k'op ini ma ba ya jtatik te yantik libroetik. Ja' nax único ya jtatik ta banti sk'op Dios te yal te Diose: Jo'on, a te xchie. Ta banti sk'op Dios ta banti San Juan 10:7. Jich jalbotik xan yu'un te Jesús: Jamal ya kalbeyex, jo'on te ti' corralon yu'un te tumin chijetike. Jo'on te ti' nailon, ti' puertaon. Jo'on te ti' corralon yu'un te chijetike. Ja' abi te ja' entrada, ja' mero puerta. Spisil te mach'atik nail talik ku'un, ja' j-elek'etik sok j-uts'inwanejetik stukelik. Pero ma ba aybotik sk'opik yu'un te tumin chijetike. Jo'on te ti' corralon. Yo soy la puerta. Te mach'a jo'on ta skuenta te ya x-och bael, ya me xkol. Ya x-och sok ya xlok' sok ya sta swe'el. Ja' ini ja' te sk'op te Kajwaltike. Te yal te jo'on te ti' corralone. Ja' abi te ja' nax ta skuenta te Cristo Jesús te ya xkol te ants winiketike. Ma ba ja' ya xkolat yu'un te apastor o te anciano, ma ba ja' ya xkolat yu'un te snan te Kajwaltike, ma ba ja' ya xkolat yu'un te José, ma ba ja' ya xkolat yu'un te Juan, ni ja'uk Pedro, ni ja'uk San Lucas, San Mateo. Únicamente mach'a ya xkolat yu'un ja' sbiil Cristo Jesús. Ja' yu'un ja' me xach'uun te Cristo Jesús. Jo'on te ti' corralone. Ja' única entrada te Cristo Jesús. Ya yal ta jamali. Ya yal ta jamal te sk'op Diose. Jo'on te ti' corralon. Te mach'a jo'on ta jkuenta te ya x-och bael, ya me xkol, ya x-och sok ya xlok', sok ya sta swe'el. Ja' te ya sta swe'el a te xchie, ja' te ya sta smuk'ul awo'tan ta skuenta te Kajwaltike. Ilawil hermanos, amigos, bi yu'un te jich la yal te Kajwaltik te ja' puerta. Ay yal li' ta banti San Juan 10:10. Te j-elek' ja' nax ya xtal ta elek', ta milaw sok ta jinaw. Jo'on talemon skuenta yu'un ya yich' skuxlejalik, skuenta yu'un bayel ya yich' skuxlejalik a. Xchi te sk'op Dios ta banti San Juan 10:10: El ladrón no viene sino para hurtar, matar y destruir. Yo he venido para que tengan vida y para que la tengan en abundancia. Ja' ini, hermanos, amigos, ya yalbel te Kajwaltike te ja' ya ya'bat akuxlejal te Kajwaltike. Te kanantayel yu'un te Kajwaltike ja' spisil te akuxlejale, ma ja'uk nax akolel sbajtel k'inal, sino que li' ta banti balumilali ya sta smuk'ul awo'tan euk. Ya sta yip awo'tan. Aunque ay bayel k'op, bayel bin xchiknaj ta balumilal, pero ay smuk'ul awo'tan, ja' smuk'ul awo'tan te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un ma me xawak' smuk'ul awo'tan ta banti yantik. Porque te ja' ti' corral, ja' puerta, ja' mero entrada te Kajwaltik Cristo Jesús, ja' ta skuenta te bayel mach'a ya xkol, melel ja' entrada, ja' puerta te Kajwaltike. Ma xawilbe ya'tel te yan ants winiketike. Aunque jalwanej, aunque tulan ya'tel ya yich'oj, pero como ants winik ma ba ja' ya xkolat yu'un. Teme yak awale tojol niwan le' ayon ta banti templo ahi, ja' li' ta ini, bayel mach'a ma ba lek ya'tel, bayel mach'a ma ba lek yo'tan, teme xchiate, melel nix a. Ay la yal te ants winik ta ban la ka'ye, ta banti temploe ay mucho hipócrita, xchi. Es verdad. Hay mucho hipócrita. Tienes razón. Ja' te hipócrita xchi, ma me xakuy ta ixta k'opuk. Ja' te hipócrita ja' jun winik ta sbiil Hipócrito, ja' bi jun actor ta banti yorail te griegoetike. Ja' te actor, ja' te xchi jich te jun película. Mero melel yilel hasta ya xlok' sch'ich'el, ya x-ok' ta banti película. Pero yal te director corte, teme xchi, entonces x-och ta tse'ej yan vuelta, ma nix smeleliluk a te yak ta ok'ele, ma nix smeleliluk a te mero yak'oj sba entrega yilele, ja' nax actuación, nok'o spasbel ta ilel, pero ma smeleliluk, bayel jich. Ja' yu'un ma xawak' awo'tan tey a ta bit'il ya spas, bit'il ya x-a'tej te ants winiketike. Teme ja' kawilbe ya'tel te ants winiketike, teme ja' kawilbe te ya'tel te ch'ich' bak'ete, seguro ya xchebaj awo'tan, hermanos y amigos. Mayuk banti yan ya xkolotik, sino que únicamente ta scuenta te Cristo Jesús, pero ya kalbat awa'iy bit'il ay a me ine. Te Diose k'ax muk' te Diose. Ma jna'tik bin yilel smuk'ul, bin yilel sjamalil, bin yilel stoyolil te Kajwaltik Diose. Ja' yu'un la stikun talel te snich'ane ta yalbotik bit'il ay te sk'uxul yo'tan te Tatile. Ja' yu'un a'bot jun autoridad yu'un te Dios te Jesús te ja' nax ta scuenta Jesucristo te ya xju' te ya xkolotike. Ja' puerta yu'un te chijetike. Ja' yu'un teme chijat yu'un te Kajwaltike, tiene que ja' x-ochat bael por medio de Jesucristo. Ja' mero puerta awu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un la yal te Jesús: Yo soy la puerta. Ta banti versículo 9, ya yal i, ta banti San Juan 10:9. Yo soy la puerta. El que por mí entre será salvo. Entrará y saldrá y hallará pastos. Yo soy la puerta. Te mach'a x-och tey ae, ya xkol sbatel k'inal. Y ya sta swe'el yan vuelta. Te swe'el te jch'uleltike ja' te ya stajtik te smuk'ul ko'tantik ta scuenta te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un teme awak' smuk'ul awo'tan ta stojol te ants winiketike, seguro ya xchebaj awo'tan. Ja' yu'un la yal te Pablo ta stojol te romanoetike: No hay justo ni aun uno, mayuk jtuluk te mero toje, mayuk jtuluk li' ta balumilali. Ja' yu'un tojol nax te ja' ya smuk'ulin awo'tan te ants winiketike, ja' xawil te Kajwaltike, ja' puerta yu'un kolel sbajtel k'inal stukel te Kajwaltike, y ja' ya ya'bat bendición. Yan to vuelta, ya ka'iytik yan mensaje teme jich la sk'an te Kajwaltike.